аьлча, вай цхьа принципиально хӀума ду кхузахь билгалдаьккхина. И цхьа инициативный группа кхолла езаш хилар, оцу инициативный группица, оцу тобанца, сайн тобанца вай горга стол вовшах а тоьхна, цигахь вай юкъахь болуш болу массо а цакхетам, ну, юкъараллаш цу тӀехь цхьана бертан тӀе дахка гӀортар. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, тахана хӀокху баккхийчу наха вовшахтоьхна бина болчу барта тӀехь. ХӀокху бехкаца вай цхьана бертан тӀе даьхкина. Амма хӀинца вай кхузахь лиъниг цхьа хӀума дара, и инициативный группа тахана кхузахь билгалъяьккхина. Амма делахь а тахана вайна тӀебаьхкина болу хьеший, хӀокху шу хьеший бу уьш, царна, и цаьргахь цхьа дозалла а йолуш, вай и хӀума ца деш сацийна. Амма вай дехар до шуьга, и чӀогӀа принципиальный хӀума а ду, и чӀогӀа мехала хӀума а ду, шаьш кхана делахь, важа делахь, юха а шаьш вовшахкхетча, шайн кхеташонна юкъа диллина, кхелахь, барт-маршо организаци елахь, кхелахь, шайн юкъа а диллина, цхьа стаг билгалваккхар. Оцу стаге и тоба вай юьйцуш йолу тоба билгалъяккхийтар, тӀаккха оцу тӀехь вай ваьш балийна болу болх дӀа а бийр бу, вай барт хир бу аьлла, вай цхьана хӀуманна тӀедогӀур ду аьлла, вай цунах тешна ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча кхин хӀума ца хилча, тахана суьйрехоша, кхаа шарахь лелийнарг, хӀокхара вовшахкхетийна долу хӀума цхьа а хӀума доцуш санна дайта йиш яц вай. ХӀунда цӀеначу дагца, цӀеначу ниятца лелла а бу и нах, я уьш даржо баккха гӀерташ, даржа уьш лелаш бац, цара къуьйсуш а, и цара дӀалуш стаг а вац, таханлерчу дийнахь, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча хӀокху йохканаш шеца ваьгӀа ву хьакхаьчна. И ваьгӀа цаьргахь ю. Но и дарж, и Ӏедал цаьрга дӀаэцийта, вай ларбан безаш болу бух, и бух ларбина, оцу тӀехь, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, цаьргахь ду тахана, ас дуьйцуш цаьрга дац, шу ду ас дац. Шу кегий ду, шу ахьала а ду, шу тахана дуьненна, жовхӀарца вай болх дӀаболуш хенахь, хӀокху дуьнен тӀехь вай къам ду дац а ца хаьара цхьанна. А тахана хӀокху дуьнен тӀехь вай къам ца дойуш, вай пачхьалкх ца йойуш, вай ца дойуш цхьа а меттиг яц. Тахана санна вай кийча а дацара хьалха. Тахана санна кийча дацара вай вешна чӀогӀа доьхна хетахь, тахана долчу хьолехь, шен кхиарца, кхиамца, кхетамца вай къам цкъа а хилла а дац. Тахана санна ницкъ болуш вай къам цкъа а хилла а дац. ХӀунда аьлча массо а меттехь дуьненан йиъ а тахана вай векалш бу, доьшуш вай кегий нах бу. Бусалба динца вай хьа а баьхкина, Ӏарбоша цигара записной книжка хьа а йолуш, бисмиллахӀир-рахьман, вай кхин Ӏехур дац, хӀунда аьлча вай Ӏилман дай бу тахана хьалхалуш. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. Нийса меттиг шарӀаца дерг хьалхалуш, и шарӀ Ӏале мухур долуш. Амма оцу хӀуманна тӀедахка вайна цкъа уггар хьалха паччахь деза. Суна вай сунница ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Бусалба стеган коьртаниг хӀун ду, Къуръан ду, суннат ду. А вай и суннатца долу хӀума вайна еш тайриг хьакъ веш, вайна ца товш долу хӀума дӀататта дезаш дац. Вайна масал, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар, вай дисар масал ду, политикехь вуьйцу. ХӀунда аьлча паччахь кхоллар иза политик ю. Паччахь кхоллар политик ю, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо вайна дитина суннат, политикийн суннат, и муха ду. И Макка Мединате дӀаваханчу хенахь, 13 шер чохь, ойла йира шаьш, 13 шер чохь нах царна болх бина цо. Оцу АллахӀ Дала вазвина ваийтина элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жабраил малик ву цунна тӀеоьхуш, цуьнан геланча а хилла лелаш де а, вай хастам хилар. Оцу 13 шарахь цо болх бича, муьлхха а Ӏелам стаге хатта мегар ду шуна. Оцу 13 шарахь цо болх бича, оцу нахаца цхьаьна, цунна тӀаьхьахӀоьттинарг, цуьнан го маса стаг хилла, 100 стаг кхочуш ца хилла шуна. 100 стаг кхочуш ца хилла уьш. Оцо вайна хӀун гойту тахана, Бекхан, со галваьллехьа, хӀунда аьлча иза чӀогӀа доккха масал ду иза. Вайн сразу оцу вай иблис карара вай ма дойнехьа, вай шарӀаца нисделла, дӀадаха деза аьлла, вай тешна а дара, вай дӀадаха лур ду аьлла, вай тешна а дара, вай дӀадаха гӀерташ яккхий гӀулчаш яра, ну, оцу вай тӀе кхаьчна вайн тахана гуш ду. Цундела тахана тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье, оцу хьалхара вай леланчу гӀалаташкахь масал а оьцуш, сих ца луш, вай шарӀ хьалхахь а, бусалба дин чӀагӀдарийта, бусалба динца, иманца, исламца тӀаьхье кхета, уггар хьалха вайна оьшуш ерг хӀун ю, цхьа территори ю, цхьа участок. Тахана долуш долчу хьолехь, тахана дуьненан юкъахь лелаш долчу низамашца иза пачхьалкх хиларе бен дац. А вай пачхьалкх тахана йолуш ю, вай пачхьалкх тахана оцу оьрсийн олаллин кӀел ю, но и палх тӀера хилар вай шех дац, вай шеко яц цу тӀехь. И палх Дала йоккхур ю иза, иншааллахӀ, Дала. Вай оцу балхах паргӀатдойр ду, вай пачхьалкх хир ю, оцу пачхьалкхехь вай бусалба дин, шарӀ дӀахӀоттор ду, вай маьрша а дойр ду. Но вай хьалха дан деза дезарг хьалха а деш, дӀадала дезаш ду-кх вай цу тӀехь. Шу ду-кх оцу тӀехь дӀадала дезаш. Тхо кхаьчна дийр дина, шун мел хала делахь, тӀемаш бинехь, дукха хилахь, но тахана шуьгахь йолуш йолу багаж, и вай дӀабойла болу турпалхой бахьана долуш ю и багаж. Тахана кхузахь долу жайгахь ю, оцу цӀахь Ӏаш долу йоссашка шайгахь цхьа хӀума ду моьттуш Ӏаш бу уьш, амма им платят за и вай бен болу, вай турпалхой буй, царах болу мах бу цара хьаьвсича тахана. ХӀунда аьлча уьш ца хиллехьара, тахана цаьрца йолу юкъе кхечу агӀор хилира. Ну, уьш йоӀарчу бу, уьш йоӀарчу ца йитта йиш а яц. Вай цхьаьнца вон болх лоьхуш дац, вай вон болх лууш а дац. Амма, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, хӀара оккхал вай деза мах дӀа а луш, вай тӀелаьцна хӀума дуй, и дайта йиш йолуш дац вай, и дайтар дац вай. Дала оцу тӀехь чекхдовла вай, везан Дела. Оцу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала тӀаьхье беа вай, везан Дела. ХӀара Далайта, кхин хӀумма а ца хилча, тахана вай хазачу доӀанца чу дӀасакъаста йиш яцара, хӀара таг вайн тӀевеана вара, хӀокху хьабеана некъ хӀара иза гуш ву вайна, да? Хьабеа, шу беа ду тахана, иштта хьаерза, иштта вай цхьа барт баьхка.